Tsis muaj tub coob, txhob ces peb tug tub xwb. Kuv tij laug nyob tid thiab, ob tug xwb ces pab tsis txhob ua nais npab ne. Txhob ua nais npab ces xab maim ntawd muaj nais npab thiab los? Muaj los. Xab maim ntawd kuv paub muaj toj xeem xwb. Muaj toj xeem tag nrho. Nais npab tsis muaj pob los muaj? Nais npab muaj, toj xeem muaj, cov mloog muaj tag nrho. Thiaj li, thiaj li muaj kuv ces thaub thiaj, cov caj siab thiaj li muab kuv rau uas thaub. Ces tham tau tias koj yog Fab Kis me nyuam? Fab Kis paj kauj kuv ntag. Ok kawg yog. Fab Kis tuaj mas Fab Kis tsis coj poj niam tuaj. Ces Fab Kis pom luag tej poj niam nom ces thaub ua nais npab ne. Ces cov nais npab thaum nrog thaub ua tus leb ntawd ces Fab Kis sawv nkaus tes cab mus rub poob pob ces cov nais npab, Fab Kis nyob mus nyaj os, mus nyaj tid na, ces tuaj tab khaib rau tid ne ces Fab Kis mus xyuas cov nais npab ces tej tus poj nais npab av has thav xab maim ces Fab Kis coj kiag mus muab yaj phom rau tib ces cov nais npab cem, muab Fab Kis cem, Fab Kis rov los tom khaib ces Fab Kis tso kiag thab has tuaj, koom thav tuaj hu kiag tias koj mus tod, tso Fab Kis yuav nrog koj tham, yuav ua khoob khuab tsa koj ua nom no ces tsis qhov cas pais tod ces Fab Kis qhaib tes cab ces hav tauj niam pab dab tawv yiam. Heev tas tas yog. Qhov rub poob pob yog dab tsi? Rub poob pob, rub poob pob, muab nyuj phaj ev nrau cuam ntag. Nyuj phaj ev nrau cuam. Nyuj mus nrau lawv cuam saum ntoo thiab yog? Lawv tias koj twb tuav cov nyuj phaj ev txoj hlua ne. Puas yog? Heev tas, thab xab maim tas tas yog? Xab maim tas tas. Siv tus lej ntawd. Tus lej ntawd ne. Txhob siv lwm tus lej. Siv lwm tus puas laib? Koj siv tus lej seb yog nyuj phaj ev yog dab tsi xwb no. Paj kauj tau yus ces twb muab nyuj phaj ev rau yus ris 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 ua laus dab tawv yiag ne. Qhov ntawd puas yog? Paub los qhov koj has nkag siab, paub tus lej los. Koj tsis muaj nyuj phaj ev ces yog luag tsha nyob hoom ces ci nplib nplas los koj tsis tau nrau li. Tsis muaj nyuj phaj ev ntshe tshav nyob hoom ci tsis tau lawm, ntshe tshav nyob hoom tuaj nroj yog. Tus lej ntag. Tus lej ntawd los yuav tau txhob, yuav tau muaj nyuj phaj ev na, cov tshav nyob hoom kom nyuj mus noj tom zaub kom txhob fab yog thiaj ci nplas. Tus lej ntag. Thaj xab maim tas tas. Xab maim tas tas. Ces ib pliag koj mus tshuab raj wb mloog na. Muaj raj ces tshuab ces. Ib pliag mus nrhiav laib raj no ces koj tshuab raj yom. Koj mus nrhiav seb puas muaj raj mas. Ib pliag kuv mus nrhiav na. Ces raj los txawj yom. Raj nplaim los phaj ev ho pum li. Phaj ev los muaj. Kwv txhiaj los txawj. Kwv txhiaj los txawj. Yam los txawj. Txaj niv, txaj niv. Txaj niv no yog hais lus Hmoob tus txaj niv no yog dab tsi? Thaum txaj niv ces ntau yam na. Ntau yam yog. Yog, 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 yog. Thaum kuv hluas li nej yog hluas, kuv mus tham hluas nkauj ces nej cov hluas no mas nej tsis paub tus nab npawb ntawd. Tus nab npawb pes tsawg? Nab npawb pes tsawg? Nab npawb phaj ej. Yog lawm los. Ntawd.